Nyiaj uas no koj yog tus neeg uas phem tshuaj yom, koj kheev tas tshuaj yav tag no los nws ua rau koj ntsej muag phem, ua rau koj ntsej muag puas lawm. Yog li ntawd peb lub xab npum no nws xam maj hais tias nws yuav pab kom koj ntsej muag no rov qab zoo tuaj kom nws zoo qhov koj kheev phem tshuaj ntawd thiab ua rau koj ntsej muag kom nws dus dawb mos zoo nkauj no yom. Yog li ntawd, yog hais tias leej twg no muaj pob muaj yias los yog tias kheev phem tshuaj, nyiam nyiam phem tshuaj los yog tias koj siv tshuaj ntau yam ua rau koj ntsej muag puas, ua rau koj ntsej muag tsis zoo lawm na yom. Yog li ntawd hnub no koj txhob ua siab deb, koj los mus siv kuv xab npum Heej Pum qhov fais no nws yuav ua rau koj pab tau koj ntsej muag kom zoo tuaj raws li qhov koj nyiam. Yog li ntawd, thaum kawg no kuv kuj muaj lus ua tsaug ntau rau nej cov los saib txog kuv qhov clip no thiab yom. Yog li ntawd yog tias leej twg nyiam txog kuv qhia thiab no kuj los mus saib txog kuv qhov video no, los yog tias los kuv tiv tam kuv qhov YouTube yom, tias Yim Lauj Channel thiab kuv tus page Khu Doos Lim Loj ntawm no. Vim hais tias kuv yuav muaj ntau yam los muab qhia nyob rau hauv no tas li nej thiaj li yuav pom thiab thiaj li yuav paub thiab thiaj yuav tau kawm coj mus pub rau nej tus kheej los yog tias qhia rau tus neeg nej paub, tus neeg nej hlub thiab tias nws muaj pab has li kuv tab tom hais no.